Ahora, ya te sabes los nombres de las letras. Ahora vamos a aprender sobre el sonido que hace cada letra. Acuérdate que hay 5 letras que hacen el mismo sonido de cómo se llaman. Y a eso se le llaman vocales, que es la A, E, I, O y la U. Se llaman igual y se escuchan igual. Entonces, todas las palabras que tengan ese sonido de la A, E, I, O, U van a tener esas letras. ¿Estás listo? E. La letra E se escucha E. G. G. D. D. B, B. A. Ch, ch. Ñ, Ñ. Y, Y. O. P, P. Z, Z. Qu, Qu. S, S. R, R. T, T. U, U. Y, Y. V, V. W, W. I. Muy bien, chicos, acabamos de repasar los sonidos de las letras. Había muchos sonidos, ¿verdad? Ahora, cuando ustedes lean, los sonidos que acabamos de repasar son los que van a practicar. No olvides de repasar este video todos los días. Gracias.